Eish. Sefobani. Sure. Ungubani lo mfana? Ntwana yaphlela inika. Mez sekungcono man ba no ayikulimazanga le family man ndiyakubona ba noko yawumbatsha mbatsha but at least awuna amazinyo aphelele ne Ntangam benza yithini benza singomba ezanto Gcomezo ndiyakwazi ke wena sendinombono wakho fundini ngela xesha mna nawe sasike judo nejijitsu sasenjenje andiyazi uphose umphose njani la Dani lowa uncedwe ifamily yakhe bese nimngomba awusinda ngobhakanyela ule mama kaloku umngako umsuka pha uyadlabhuzelisa imputu ngesantya siphezulu kwapap undigile kaso towa yazi ba akho nto ndiyicapukela njengomntu obhinqileyo hleli nje uphakamisa izandla emntwini oyindoda uyazi kaloku umeri ngulo umeri wakhe waphathaphatha ngewatshi wambamba ngewashing urhadebe wamcinazela wambamba ngefele lentamo wamdibanisa nothike nothuli netqum ndimtheni 14 jonga uthe isizothe damntu mageri good qaphile sithi damntu chikililo gova yazi chikililo hova kaloku yaseChina kaloku uginakata hangtolata nani hangtwa Oh mnanam asekungcono man noko ba uphelele ndiyakubona uright fondini uphelele fondini sizayibuyela landwana and landwana uphinda ubaleke xa usithi woma pha udibukele bendingabaleki looks kaloku mna uyawazi mna ndifuna xa ndifumana ilitye elibonakalayo lizawenza umsebenzi uyaqonda akufunekanga ndifumane nje ilityana uyava that's why ndikhangele ilitye elispecial bendifuna uyitshomza intloko la nje uDani yiyo ke loo nto ntakambi kakuphikelela le people ndibe bese fighting yaphangela 14 hey ukhona lo muntu ubiza ubani entwana ubani ukhona umfana engathi ubiza wena ubani umna Izalo. Izapha wena. Hey, izapha. Efondini. Wenzeni? Yintoni ngoku? Wenzeni? Hayi man. Wenzeni? Hayi man. Into lithethwayo? Wasuka kumama uB wangu uman B. Wenza kantoni ngawo? Ungolela ntoni? Kutheni nje ngokuthetha izinto ezingekhoyo ngegama lam? Mna? Ngegama lam. Ibamba. Imajalo ndiyaza khunto Mamela yimi. Awuyazi ngoba ndithetha ngantoni? Yes, imanjalo. Yabona meza. Imanjalo. Lela dwaphu uman B. Man B Umama B uzenza uman B. Ewe lela dwaphu yilampimpi kazi le. Sister B jonga ntangam. Andisukufela into zabantu apha. Iyapha kwaMary. Iyapha kwaMary uthi nanku lampimpi kazi. Khawuleza namtyapha. Come here. Thatha ke lanto ubuthatha kum. Ndiyakubuza ngubani othe uDani uswelekile? Benke nayiphatha into ba uDani uswelekile. Ujilo kumpha wathi uDani uswelekile. Kwamna. Nditsho nini?
nditshoni kuthethika yazo nto leyo ngala mina undigwaza pha wathi wena mene kazi ndini uyangxola futhi uyangxola uthetha igama lam still uyangxola usahleba nangoku uyayiwa mna ulimenemene hamba ungxola unkanyuza kulezi zitrato uthetha ubumenemene uyabona wena utheni ngoku unxibe ngoqobo wayindoda ngoku jonga jonga ndifuna umshwabanisa la mama mophule imbambo hayi ndifile simna unanibona mandiyaphinda yijonga umsebenzi ngawe uyaphila awuyeke usolokufuna ilizwi lecawa awuyeke ezinye izinto ezifuna ulungisa mama uqonze umuntu yakiwe etrongweni yakiwe etrongweni mama uyithi uzawubona kuzawujinga ibhendi zawuflya zizokwenjenje bawona incede ndifuna umxova yes uliphekepeke noba liphekepeke naba ndizammenza njani kodwa apha ndibethekeni bekulogqirha nezicaka ndifuna uva uzawubona gena mama anisanga mani ngena tsika ke ngezinto ezimbi ne ebuthi uyabona lo mpikanisi kudala epikanisa abantu apha ngodana abafileyo nangi ulukhanya uthi mani uzokuxelela ngoku usister B uyaxoka hayi kaloku suba sanishiya kaloku sanishiya mama ndisungxola yazi wena bendingakwazi uba ungijena yazi bendingakuqondi wena uyirabishi yazi irabishi kwamna efuna uthandazelwa wena fire kwamna nonsense enyori uyazazi uba unolwimi akwabubethwe wafa unolwimi mbethwe we ufe menemenekazi bolo sisi menemenekazi ndini nolwimi wena ulwimi umntana mlo uhamba usithi ufile suphekapeke suba ngiphungapeke sisi please wait thetha kakuhle nam ndiyakuxelela ngithini ukuthetha kakuhle ngela xesha bugobhoza ndigobhoze ndathini uthi umntana ufile le lali yonke igcwele loo nto leyo sisi kutheni le nto kutheni ndilwa uthemenemenekazi lecawa nje umenemenekazi lecawa ngokutsho wena Mary yewathi mkile abafazi dimkile bawona ukukhanda ngoku mamela sisi mamela une-information erong thetha information yantoni akho nix endiyithethileyo mna godanono uba wasweleka wathini andiyazi intsha yonke le nto kum namhlanje ivelaphi njani ivela kuwe ndiyakhumbula ngalamini kunganiphuma phaa endlini sigqibo thandaza nomfundisi shori wena wahamba ugobhoza ndiyakwazi kaloku ngumamgo wena hayi bo usister Mary usister B hayi bo yimikhuba le thixo wam kugqiba usathane hayi bandla lethu laphela hayi bo khamkeni mfowethu umfundisi Hello tata kubi tata usister Mary lo sister B kubi tata naba bebhenquzisana apha nkosi yam yini nabawi zatata uzolamla nkosi yam badinga imithandazo xa benje bayalwa tata kubi kuligazi nkosi yam khawuleza tata uyakundibona nje ndimile nje apha ngosecingweni uzandibona tata khawuleza nkosi yam yini nabawo laphela ibandla tatam ungumamgo wena sikutheni ndiyakwazi ungumamgo uyazithanda iindaba zendlu yam hayi mama wena Mary hayi bazalwane sefuthi ithethe nguJoyce sufaka uJoyce ezintweni kwenzeka ntoni kanicacise uba kwenzeka ntoni Mary yimaphi kwenzeka ntoni Mary mthetha umfundisi lo haleluya ubhi lo uhamba esithi umntanam ufile apha kugcwele kule lali bangabe udanoni udani ufile nanku kuthiwa ufile udani wakhe wafa uyesu
wafa uyesu wavuka Mary imimangaliso into kaDani afe avuke Polisi. Mary Anaxesha lofana ovuka kayesu Mary. bene. Khawume ungomphixelisa bona Mary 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 Mfundisi khawume yabona ummenemene becawu befana nani ujonge mbandle edeke unecoushumayele wonke umuntu aguquke ecaweni ninabumene uyamthethelela Animthetheleli, Mary. khona into menza yona animthetheleli khona into menza yona Nakoke. akusekhona yabona Nakoke. yabona kule cawu Nakoke. andisela xesha layo Nakoke. and futhi kulapha kupheleyo bendinikele Maria ndifuna imali amamnikelo yonke into zam phaa kula morene cawa yethu abaphixanisi imenemene le lojonga mmeketshonileyo apha ingathi uchaza inyani umlamo wena lalinye iphixi elimoyika uyafika nihleli nje baniyabe hayi anaxesha lento lemfishikishe cawu idlala icawa apha nonsense bani nonsense hallelujah kamfuthi basinyalelula uthi nyalela ujonge ngapha jonga ukuthethelela iphixi mani yophunga nobuphunga nekamire khasise izintwezi fuck off man ngecawa yenu enza ukuxela abantu bangazi abantu kule cawa yenu amamenemene bahlebe baphixanisa ingaba nitya nonke imali futhi Unxilile. Unxilile. udinga uthandazelwa Unxilile. Tata, unxilile. udinga imithandazo nkosi yami uxolo ma Andijongise kangaka tata. lo sister B nkosi yami